Þrír karlmenn og ein kona sæta gæsluvarðhaldi grunuð frelsissviptingu líkamsárás og fjárkúgun í heimahúsi í Reykholti í Biskupstungum í lok apríl. Brotaþoli í málinu palestínskur ríkisborgari. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir yfirvofandi árásir Ísraelshers á Rafa ekki til þess fallnar að ná markmiðinu að knésetja Hamas. Mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að slík árás gæti verið í trássi við alþjóðalög. Verkstæði fyrirtækisins Austurljós gjöreyðilagðist í bruna í dag sem og öll verkfæri og búnaði til ljósleiðaratenginga. Eigandinn segir tjónið hlaupa á tugum milljóna króna. Sviss vann Eurovision í gær í þriðja sinn. Mikið gekk á í keppni í ár sem var umdeild og einkenndist af mótmælum vegna þátttöku Ísraels. Þrefalt fleiri gætu búið á Ásbrú í Reykjanesbæ samkvæmt nýrri skipulagslýsingu fyrir aðalskipulagi bæjarins. Börn sem búa á Ásbrú fá að taka þátt í skipulaginu. Aparóla og meira sumar eru óskalista þeirra. Gott kvöld. Fjögur sæta gæsluvarðhaldi vegna alvarlegs ofbeldisbrots gegn manni í heimahúsi í Reykholti í lok apríl. Lögreglan á Suðurlandi með máli til rannsóknar. Þrír karlar og ein kona eru í gæsluvarðhaldi grunuð frelsissviptingu, líkamsárás og fjárkúgun gegn palestínskum manni sem hefur búið á Íslandi í mörg ár. Brotin áttu sér stað í lok apríl í heimahúsi í Reykholti í Biskupstungum. Fjórmenningarnir sem eru öll Íslendingar hafa sætt gæsluvarðhaldi síðan og það var framlengt á föstudaginn til 24. maí. Samkvæmt heimildum fréttastofu tengjast gerendurnir fjölskyldu böndum. Tvö þeirra eru á þrítugsaldri, einn á sjötugsaldri og sá yngsti ekki orðinn tvítugur. Brotaþolinn í málinu hafði nokkurt skeið leikt bílskúr í húsinu þar sem broti var á honum. Heimildir fréttastofu hermað, fólki hafi haldið honum í kjallara húsins, haft af honum pening og gengið ítrekað í skrokka honum. Eftir nokkura daga frelsissviptingu hafi þau keyrt með manninn upp á Keflavíkurflugvöll og sent hann úr landi, mjög illa farin. Maðurinn vann hjá fyrirtæki í Reykholti sem fór að spyrjast fyrir um hann þegar hann mætti ekki til vinnu og tilkynnti að lokum brotthvarf hans til lögreglu. Þá hafi komið í ljós hvað átti sér stað. Lögreglan á Suðurlandi fer fyrir rannsókninni. Lögregla vildi ekki veita frekari upplýsingar rannsókn málsins að svo stöddu. En fyrirskipar Ísraels her fólki að yfirgefa Rafa syðst á Gaza. Fleiri en 35.000 palestínumenn hafa verið drepnir síðan 7. október. Það eru að jafnaði 160 manns á dag. Af þessum 35.000 eru 15.000 börn. Talið að 300.000 hafi farið frá Rafa undanfarna daga, en þar eru enn milljón manns saman komin á svæði sem einungis rúmir 60 ferkilómetrar. Og þó að fólk flýi Rafa kemst það hvergi í öruggt skjól. I've repeatedly expressed my alarm about the catastrophic impact of a possible full-scale offensive on Rafah, including the possibility of further atrocity crimes. I can see no way that the latest evacuation orders, much less a full assault in an area with an extremely dense presence of civilians, can be reconciled with the binding requirements of international humanitarian law and with the two sets of binding provisional measures ordered by the International Court of Justice. Biden forseti Bandaríkjanna sagði fyrir vikunni að Bandaríkjastjórn takmarki vopnastuðning við Ísraels her ef þeir ráðast að fullum þungan í Rafa. David Cameron, utanríkisráðherra Bretlands, var í morgun spurður afstöðu breskra stjórnvalda til málsins. Hann sagði það ekki í kortunum að hætta að útvega Ísraelum vopn. Framganga Ísraels hers hefur verið prófsteinn á annars langvinnan og dyggan stuðning Bandaríkjastjórnar við stjórnvöld í Tel Aviv. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna sagði í dag að stjórnvöld í Ísraels skorti áformum að bjarga almennum borgurum og að yfirvofandi aðgerðir séu ekki til þess fallnar að ráða niðurlögum Hamas sem yfirlýst markmið Ísraelshers. We've seen in areas that Israel has cleared, in the north, even in Khan Yunis, Hamas coming back. So the trajectory right now is that going into to Rafah, even to deal with these remaining battalions, especially in the absence of a plan for civilians, risks doing terrible harm to civilians and not solving the problem, a problem that both of us want to solve, which is making sure Hamas cannot again govern Gaza. Tugum milljóna króna tjón varð hjá fyrirtækinu Austurljós í dag þegar verkstæði fyrirtækisins á Egilsstöðum brann til kaldra kola. Slökkviðið Múlaþings var kallað út í iðnaðar hverfi Egilsstað á 12. tímanum í dag. Þar stóð þá annar endin af gömlum bragga í ljósum logum.
og þar inni var verkstæði fyrirtækisins Austurljós sem hefur lagt ljósleiðara og selur aðgang að slíku á Austurlandi. Fljótlega var ljóst að engu tækist að bjarga þar inni. Til að komast að eldinum þurfti slökkvilið að nota gaffalliftara til að rjúfa gat á hlið braggans. Í hinum endanum rak Kristinn Kristmundsson betur þekktur sem Kitti videófluga lengi vel líkistusmiðju. Nú þar aðeins geymsla sem múrsteinsveggur náði að verja fyrir eldinum. Ég myndi bara segja að þetta færi miklu betur heldur en áhorðist. Ég myndi svara því. Alla minn hluti slapp algjörlega. Kitti ber sig vel, þó að köttur sem hann átti hafi kafnað í reyk sem barst í hans hluta braggans. Hann var nú svona til að halda músónum nýri fyrir mig svo að dóti mitt yfir ekki allt músa í etið. Nema minn köttur sem sefur hjá mér, hann alltaf ekki þann inni því að hann bara í húsbílnum. Eigandi Austurljós segir tjónið mikið, ekkert ljósleðarefni var inn í bragganum, en öll verkfæri til tenginga og endabúnaður fyrir nýja notendur eyðlöðust og verður lítið tengt á næstunni. Hann telur tjón á búnaði vera mun meira en tjónið á húsnæðinu sjálfu sem ekki hátt metið. Lögreglan rannsakar eldsupptök og verður þess freistað að ná minniskorti úr öryggismyndavél sem liggur grafin í rústunum. Sviss sigraði söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva í gær með laginu The Code í flutningi Nemo. Lagið hlaut 591 stig. Þetta í þriðja sinn sem Sviss vinnur keppnina. Síðast sigraði landið árið 1988 þegar Celine Dion bar sigur úr bítu. Lag Króatíu var í öðru sæti og Úkraína í því þriðja. Þar á eftir kom Frakkland og svo var Ísrael í fimmta sæti. Nemo fyrsti kynsegin flytjandinn til að sigra keppnina og lagið samti hánum að sættast við sjálft sig. For anyone out there to see and to realize that maybe through me they are realizing that they are perfect the way they are that means the world to me. Þegar úrslitin lágu fyrir var það gert opinbert að íslenska framlagið í flutningi Heru Bjarkar Þórhallsdóttur fékk fæst stig allra í undan keppninum tveimur, aðeins þrjú stig. Þetta versti árangur Íslands frá árinu 2001 þegar Tú Trikki-hópurinn fékk þrjú stig fyrir lagið Angel. Daniel Ágúst fékk svo ekkert stig árið 1989 fyrir lagið Það sem enginn sér. Ísland hefur raunar ekki reiðið feitum hesti úr Eurovision ef við horfum áratug aftur í tíman. Í sex af síðustu tíu keppnum hefur íslenska framlagið ekki komist upp úr undankeppninni og tvisvar hefur við lent í neðsta sæti, Hera í ár og Ari Ólafsson árið 2018. Eitt þessar ára féll keppni niður vegna COVID og þrívegis hefur Ísland komist í úrslitin undan farin áratug. Hattari og Daði Freyr komist örugglega áfram 2019 og 2021 og í hitti fyrra voru systurnar síðasta lagið í úrslitin. En það gekk ýmislegt á í keppni í ár, sérstaklega á úrslitakvöldinu sjálfu. Keppnin hefur líklegast aldrei verið jafn umdeild og pólitísk og hún var í ár. Aðdragandi og úrslitakeppni Eurovision hafa einkennst af mótmælum, bæði meðal áhorfenda og þáttakenda vegna þáttöku Ísraels í keppninni og stríðsrekstur þeirra á Gaza. Forsvarsmenn keppninar segja að ísraelska ríkisjónvarpið hafi ekki gert neitt rangt og því sé ekki hægt að meina þeim þáttöku. And we looked at that member and we found that they had not breached any rules. I can't look back and say that the decision was the wrong decision. You know, I respect the protesters. I'm not going to pretend that this has been a completely normal Eurovision. Fjöldi fólks lýsti því opinberlega yfir að það ætlaði að sniðganga keppnina alfarið í ár til að sýna samstöðu með Palestínu. Ekkert ríki ákvað þó að hætta við þáttöku í keppninni. Eurovision hefur frá upphafi lagt áherslu á að keppnin sé ópólitísk en slagorð keppninar, United by Music eða Sameinuð með tónlist, hefur hljómað skringilega í eyrum margra. Mikið álag var á flytjendum sem tóku þátt enda hlutu þau mörg harða gagnrýni fyrir. Í gær, nokkrum klukkustundum fyrir úrslitakvöldið, ákvað EBU að vísa Just Klein söngvara hollenska atriðisins úr keppni. Allt virtist ætla að sjóða upp úr eftir brottvísun hans og fjórar þjóðir neituð að taka þátt í fána athöfninni. Þá íhugðu nokkur lönd að hætta við þáttöku í gær, þar á meðal sigur atriðið sjálft frá Sviss.
Tveir stigakinnar hættu við að koma fram á síðustu stundu, bæði norski stigakinnirinn og hinn finnski Kerja sem naut mikilla vinsælda með laginu Tja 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 sem lenti í öðru sæti í fyrra. Hann hætti við nokkrum tímum fyrir útsendingu og sagði ástæðan að vera að honum þætti rangt að útdeila stigum á keppninni í ár. Þá var ljóst að Ísrael yrði meðal stigahæstu þjóðanna. Velkomin Arnar Eggert. Takk. Þessi nýjastana Eurovision fer nú líklega í sögubækurnar og ekki bara fyrir tónlistina. Í einhverjum miðlum hefur keppnin í ár verið kölluð klúður. Var hún það að þínu mati? Hún algert klúður. Af hverju? Sko, þessi mótmæli öll eru mjög skiljanleg. Fólki hreinlega ofboðið framganga Ísrael í Palestínu. Þannig að ég skil mjög vel öll þessi læti í kringum þetta og það mjög þversagnakennt skilaboð sem að koma. Þessi rekin, þessi er ekki rekin, þessi fáni leiður og hinn fáni ekki leiður og svo framvegis. Þannig að það í rauninni, ég vil bara ganga svo langt að hún orðin eitruð keppnin. Eins og framkomi fréttinni hér áðan, þá hafa þau sem að halda keppnina svona lagt mikla áherslu á því að slíta í sundur pólitík og tónlist. Er það yfir höfuð hægt og tókst það? Alls ekki og það skýtur skökku við að það eru aðstandendur keppninar framkvæmdastjórar sem eru búin að sjá til þess að hún orðin rampólitísk, það þeirra feill. Þetta orðið svona. Hvernig finnst þér að hafa gert það? Sko, það eitt land þarna sem helsti styrktaraðili í Eurovision, það Ísrael og það einhvern veginn búið að kaupa sinni keppnina, það verið að nýta hana í einhverjum mjög skrýttum tilgangi og einhvers staðar þarf að stíga niður og mér finnst þetta að vera komið út í bara einhverjum algjöru vitleysu. Og hvað gerist svo núna? Ég meina, verður Eurovision samt eftir þetta? Hvernig verður keppnin á næsta ári? Er þetta spá fyrir það? Ég ekki með góða tilfinningu fyrir þessu, mér þykir mjög vænt þessa keppni og mér finnst leiðilegt að þetta sé komið svona en það staðreynd og þetta ekki það sem við viljum, þetta þeir sem halda keppnina og hvernig vera sýslumanna. Ég get ekki spáð fyrir hvernig þetta en þetta þungt högg og þetta ljótt að sjá. Og þetta eitthvað svona skautun sem eiga sér stað þarna eins og víða annars staðar og eitthvað leið til að vinda ofan að því? Heldur betur, ég bara trú á mannúð og hérna, já, bara reyna að vera bjassinn ofan í þetta en þetta bara hrikalegt að sjá þetta. Takk fyrir þetta Arnar Eggert. Og að öðru, Blessing Usoma Newton býður í varðhaldi á Hólmsheiði eftir að vera flutt á landibrott á morgun, en samkvæmt læknisvottorði hún afar veik. Helgi Þorsteinsson Silva, lögmaður hennar, óskaði gær eftir því að brottflutningi hennar verði frestað. Samkvæmt læknisvottorðinu sem gefur út í gær mun brottvísun stefna lífi hennar í hættu komi hún til framkvæmda á þessum tímapunkti. Blessing frá Nígeríu og hefur verið á Íslandi frá 2018. Hún sótti vernd á grundvelli mannúðarsjónarmiða þar sem hún hafði verið seld í mansal. Ekki hefur fengist svar frá útlendingastofnun, né stoðdeild ríkislögreglustjóra. Of mikið álag á skólphreinsistöðina í Hveragerði vegna íbúafjölda. Þetta hefur áhrif á Varmá. Bæjarstjórinn segir að vonir standi til að hægt verði að bæta vinnsluna nóg til að brúa bilið þar til stöðin verður stækkuð. Það sem hérna sem að skólpið kemur inn frá bænum og án á bænum. Nú svo komið að skólphreinsistöðin í Hveragerði ræður ekki fyllilega við verkefni sitt og heilbrigðisnefnd Suðurlands krefst úrbóta, segir stöðuna graf alvarlega og óviðunandi. En það hefur líka verið mikill vöxtur í sveitarfélaginu eins og hefur bara eins og þjóðin hefur fylgst með bæði mikill fjölgun íbúa og svo hérna hafa fyrirtækin verið að hasla sér völl og þetta þýðir allt meiri umsvif og meira álag á hreinsistöðinni. Stöðin hreinsar skólpi vissulega eftir sem áður en líffræðilegt niðurbrot skólpsins ekki nægilegt þegar það fer úr hreinsistöðinni í viðtakan, Varmá. Þess vegna erum við líka með svona metnaðarfulla og faglega hreinsun. Það vegna þess að okkar viðtaki mjög viðkvæmur og það ekki boði að annað en að þetta sé í lagi. En það verður þá ekki veitt í Varmá í sumar eða hvað? Það verður ekki veitt í sumar og við sjáum til með framhaldið. Áætlað að taka nýja stækkaða skólphreinsistöð í notkun á vormánuðum 2027. Fram að því stendur til að gera umbætur á stöðinni svo hún ráði betur við. Allt til þess að efla niðurbrotið. Þannig að það mælist í raun og veru lítið sem ekkit eða allan undir mörkum þegar að út kemur í ána. Heilbrigðisnefndin hefur sagt að óbreyttu verði ekki hægt að ráðast í frekari uppbyggingu í bænum. Pétur telur aftur á móti áætlanir úrbætur duga til. En það eru önnur sveitarfélög hérna í kring að stækka og vaxa án þess að vera með þessi mál alveg á kristaltæru. Tugir þúsunda komu saman í Tbilisi, höfuðborg Georgíu í gær til að mótmæla frumvarpi sem býður samþykktar þingsins. Frumvarpið hefur verið kallað rússnesku lögin. Sambærileg lög tóku gildi í Rússlandi árið 2012 og hefur þeim til dæmis verið beitt til að hefta störf frjálsra fjölmiðla í landinu.
Frumvarpinu hefur verið mótmælt reglulega Georgíu undanfarna vikur. Mótmælendur snúast einnig gegn stjórnarflokknum georgíska draumnum sem mörgum þykir hafa gengið freklega gegn lýðræði í landinu með stefnu sinni. Magnús Geir, þú hefur bæði búið og starfað í Georgíu. Þessi mótmæli hafa staðið yfir nokkra vikur. Hvað gerist ef þetta frumvarp er samþykkt? Stjórnvöld segja náttúrulega að þessu sé ætla til að auka gagnsæi. En við skoðum eftirlega hvernig þetta hefur gengið í Rússlandi og hvernig Georgi stjórnvöld hafa talað fjölmiðla og pólitíska andstæðinga. Þá má hreinlega bara gefa sér að þetta verði notað til að bæla niður hverskins andstöðu. Höfum við fengið fréttir af því að það sé þegar byrja að herja á andstæðinga þessa frumvarps. Það er til með stæmum að það er ráðist að heimilum og bílum þessa fólks. Einhverju tilvikum hafa bara grímuklættir óþokkar mætt og gengið í skrokka á þessu fólki. En eitthvað sem bendir til þess að þessi mótmæli hafi áhrif þar að segja að frumvarpið verði ekki samþykkt? Ég sé það ekki gerast. Það eru þingkosningar í haust og stjórnarflokkur vill koma þessu gegn fyrir það. Næstu dagar koma til með að bara skipta sköpum í þessu máli. Mótmælin eru bara að færast í aukana og sama tíma er georgískur draumurinn að forherðast. Þannig að maður sér ekki alveg lausn. Það er stefnt á að samþykkja lögin fljótlega í þessari viku eða næstu. Það er ljóst að lögreglan ræður ekki við þennan mannfjölda og ef það kemur til óeirða þá gæti það gerst eins og Georgi minn sem ég hef rætt við hreinlega óttast að Georgi stjórnvöld leita á náðir Rússa, rétt eins og gerist í Belarús. En í grunninn snúast þessi mótmæli meira en bara þetta frumvarp. Þetta snýst framtíð landsins. Það er hvort landið eigi samleið með Evrópu og NATO eða Rússlandi. Nefnt. Takk fyrir þetta, Magnús Geir. Fjölgun íbúa var mest í Reykjanesbæ af öllum sveitarfélögum landsins í fyrra. Þá fjölgaði íbúum Reykjanesbæ 4,6% og þeir eru nú tæp 22.000. Þeim eftir að fjölga enn meira næstu árin ef áformum uppbyggingu og Ásbrú verða að veruleika. Ekkert hverfi landsins ef við sama bakgrunn og Ásbrú, það er að vera fyrir herstöð og híbýli þúsunda bandarískra hermanna. Ásbrú hefur verið byggð upp smám saman síðan varnarliðið fór 2006. Nú á að festa það frekar í sessi með því að gera nýtt rammaskipulag að hluta af aðalskipulagi Reykjanesbæjar í samstarfi bæjarins og Kateko, þróunafélags Keflavíkurflugvallar. Börn fá sjaldan að vera virkir þáttekendur í skipulagi hverfa. Nemendur í háleiti skóla og Ásbrú eru undantekning. Þau hafa í skólanum í vetur unni tillögur betru bætur undir leiðsögn hönnunarteymisins Þykjó. Og í gær gafst öllum sem vildu koma í heimsókn í skólan tækifæri til þess að nota hugmyndaflugið til að skapa betra umhverfi. Ég að búa ein hús. Ég marga húsar. Hvernig má gera Ásbrú betri? Að bara vera meira húsar og bara vera ekki mikið frusl á gólfið og líka að vera meira sumar. Hvernig finnst þér að Ásbrú eigi að verða? Svona skemmtileg. Hvernig getum við gert Ásbrú skemmtilegri? Með Abróli og vini. Já, áttu marga vini hérna? Já. Krakkarnir hérna voru að tala að þau vildu Abrólur og svona einhver fleiri leiktæki úti, stendur það til bóta? Já, ég held að við getum bara óhætt lofa því að það verði hérna farið í töluvert af þessu sem er hér. Við getum náttúrulega ekki gert allt. Margir auður eitir eru á Ásbrú og því tækifæri til þettingar á þeim 400 hekturum sem nú eru skipulagðir. Bætt verður við fjölbýlis og einbýlishúsum, atvinnuhúsum og athafnasvæðum. Íbúar og Ásbrú eru nú tæplega 5.000, gert er á fyrir að þar geti búið 14.000 manns. Það er alltaf daldið svona berangurslegt hérna á Ásbrú. Eru eitthvað hugmyndir í þessum að gera það öðruvísi? Já, það má segja að landslagsmótun og uppgræsla og trjásetning sé svona þungavittar partur af rammaskipulaginu. Mikil gleði ríkti á Bessastöðum í dag þegar fólki sem fengi hefur ríkisborgarrétt á þessu ári var búið til móttöku. Þau sögðu þetta mikil og ánægjuleg tímamót. Góðan dag, velkomin. Góðan daginn, velkomin. Þetta er í fyrsta sinn sem efndi til móttöku á Bessastöðum að þessu tilefni. En það er gert að frumkvæði Elísu forsetafrúar sem sjálf þekki það að fá bara tilkynningu í pósti ríkisborgarrétt með reikningum og öðrum pósti. En hún segir að víða þekkist það að fagna tímamótum sem þessum með formlegri hætti. Og mér fannst þetta alveg við hæfi hér á Bessastöðum að gera einhvers staðar sem er bara það ekki pólitískt eða neitt, þannig heldur bara að fá tækifæri til að bjóða fólk formlega velkomin til samfélagsins. Einnig að þakka fyrir það sem nýju Íslendingarnir ætla að gera fyrir samfélagið og minna aðra á að sína samstöðu með þeim. Alls komu 89 nýjir Íslendingar til Bessastaða í dag frá öllum heimshornum.
Saida kom fyrir 8 árum til Íslands frá Marokkó til systur sinnar. Það var svona rosa skiptir mál fyrir mig, þannig að það var svona íslenska ríksborgarrétt. Þannig að þetta er svona svolítið stór dagur? Já, það var svona stóra dagur fyrir mig, já. Dóla kom fyrir tæpla 20 árum frá Nígeri og lærði stjórnmálafræði. Hann segir Íslendinga vera gott fólk og hann þakklátur fyrir þá hjálp sem hann hefur fengið. Og núna ertu formlega orðin Íslendingur. Já, ég svo koma svo. Já, ég Íslendingur núna, sko. Og takk fyrir mig. Valentína kom fyrir áratug frá Ítalí og er í dag atferlisþjálfi í klettaskóla. Hún segir þetta mikil tímamót. Já, mér finnst það, sko. Ég var alveg svo stolt, sko. Að vera komið með þetta. Ég var bara alveg svona stór skref. Þú talar fína íslensku, var ekkert erfitt að læra þetta skrifna mál? Það var svolítið erfitt sko í byrjunni. Ég var bara alltaf, þú veist, að mætti vinnunni og aldrei að tala íslensku og svo bara fara heim með alveg ausverk. Því ég bara skildi mjög lítið eða ekkert. Nýju Íslendingarnir beittu ýmsum aðferðum við að velja nýtt heimaland. Það var kona frá Afganistan sem var að flýja landi sitt að sjálfsögðu, þekkti ekki til neitt en var að googla öruggasta land fyrir konur í heimi. Og þá kom Ísland og hún kom hingað út af þetta. Svo það var ein annar kona sem sagði, ég kom fyrir veðrinu, ég er ekki alveg viss hvað það sé rétt. Og talandi um veðrið. Norðan 8-13 metrar vestan til á landinu á morgun en annars hægari norðlæg átt. Lítilsáttar rigning eða slydda norðan heiða. Skúrir á suðausturlandi en að mestu þurrt suðvestanlands. Hiti 2-12 stig, mildast syðst. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfunastu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Sóley Margrét Jónsdóttir varð í dag Evrópumeistari í kraftlyftingum með búnaði annað árið í röð. Manchester United varð bikarmeistari kvenna í fótbolta á Englandi en titillinn er fyrsti stóri titill liðsins. Það var líka mikil spenna í Sindra torfærinu og Hellu helgina þegar Íslandsmótið í torfæri hófst og við kynnumst Ingibjörgu Erlu Grétarsdóttur fremstu afrekskonu landsins í taekwondo en hún starfar sem endurskoðandi á milli þess sem hún æfir og keppir í taekwondo. Enski boltinn, besta deildin og sitt það fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Það skulum fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þrír karlmenn og ein kona sæta gæsluvarðhaldi grunuð frelsissviptingu líkamsárás og fjárkúgun í heimahúsi í Reykholti í Biskupstungum í lok apríl. Brotaþoli í málinu palestínskur ríkisborgari. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir yfirvofandi árásir Ísraels hers á Rafa ekki til þess fallnar að ná markmiðinu að knésetja Hamas. Mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að slík árás gæti verið í trássi við alþjóðalög. Verkstæði fyrirtækisins Austurljós skjör eyðilaðist í bruna í dag sem og öll verkfæri og búnaði til ljósleiðratenginga. Eigandinn segir tjónið hlaupa á tugum milljóna króna. Sviss vann Eurovision í gæri í þriðja sinn. Mikið gekk á í keppninni í ár sem var umdeild og einkenndist af mótmælum vegna þátttöku Ísraels. Þrefalt fleiri gætu búið á Ásbrú í Reykjanesbæ samkvæmt nýrri skipulagslýsingu fyrir aðalskipulagi bæjarins. Börn sem búa á Ásbrú fá að taka þátt í skipulaginu. Aparóla og meira sumar eru óskalista þeirra. Það var þetta upptalið hjá okkur í kvöld, sjónvarpsfréttir verða að vanda hér á sama tíma annað kvöld og þá hefst líka forystusætið þar sem tekinn við viðtölu við alla 12 forsetaframbjóðuna. Það Ástþór Magnússon Víum sem til viðtals í fyrsta þættinum á morgun. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl.